Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin, papagayam. Inta iba sa ti Proverbio Kapitulo 15, versikulo 3. Makita ti Apo, ti mapaspasamak iti amin a lugar. Sipsiputan na tayo. Dakas man, wano na imbag, ti aramidan tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudnon, ken biag. Awan man ang ti kwartak iti bulsak. Inalaman nga ta ni Nadia. Ugali na ti agkaut iti bulsak kat. Bayaman langan. Inakat iti kusina. Tayo agar mo sar. Lakay, nakariing kagayaman. Wan, inalam ka di ti kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Nasurok alimagasot tayo jay. Ha? Kwa? Sige, okay lang. Basta inton maminsan, ibagampay nga umuna kanyak, sakbay nga alaam. Pichi, ayan ti kwarta akin naot mo iti bulsa ti pantalon ni tatang mo. Ha? Awan kinaot ko a kwarta. Apay agtatakawak aya? Asino pa iti sabali ang mga la iti kwarta, nudisi ka. Apay asyak ti papasulan nyo, nanang. Gaputa si kalaang ti mga aramid iti kasjay. Awanan ti sabali. Anya nga tiyam mo yo. Nunatnag na iti dalan na. Anya? Ita, siyak ti pabasulin nyo anang kaot. Mala, sana balen. Basta tinapatag anak ko. Saan ka kung mga agkakaot iti bulsa ti amam? Taday ta ti di na kayat nga aramid. Wan, nanang. Sige lang, agmerienda tayo. Siya kun ti mang bayad. Ay na, imbag ka pa'y. Adalat ta kwartang pichi. Wen nga, Rod. Imbag ka pa'y, girl. Saan ka amawanan iti kwarta? Angam siya, kay na. Kapag isulang ti allowance ko iti 1 week. Uray siyak nga ron. Basta't importante ka no ko na ni nanang ko kat agbalo nak para iti lunch break. Uray siya. Iso nga kapangantayo latta inton lunch, ha? Adamat balon ko Naimas ti sidaat. Siya, longganisa ti sidak. Siyak, prito a fish. Ket siya, adobo a karne ti baboy. Ala, intay to mga niti sirok ti kayo. Ijay likod ti school building. O sige. Ala, ibusin tayo nga rodan ti merienda tayo. Tapno di tayo maladaw. Malpasan ti recess tayo. Labi na. Awan mo ti wallet ko. Nagkonsamot na niti panaggapu tayo jay kantin. Ala, jak nakita Kasano nga rod anapukaw? Ay, wan nga, Rod. Ni nga tapichi. Nakita na nga ta. Jack amo no nagkuha no saan. Mapan ka ititugaw na, inkadamagan. Talaga ka di mo nakita ti wallet ko. Imbulsak nga miniti bulsa ti jacket ko. Jak nakita. Si kamo ti kaabay ko itay jay kantin. Ha? Ni, awan ti nakita ka na't nagawalet mo. Kasta ka di. No kasta. Asino nga tanti nakapidot. Among pina. Atapa ka ni Pichi tinangalay ti wallet ko. Ha? Kita mo, sana na nakikuyog ka data. Imuna na nagawid. Imbis asigod nga kukuyog tayo atalo no kastoy nga agawid tayo. Wan nga paiso. Iso amamati nga iso tinangalay ti wallet ko. Kasano ko mga inalan na? Diyak mo. Ang mga nunat nagkukat pinidot na. Diyak mo. Ay na, kasano nga rod itan? Di awanon ti kwartam. Wen nga rod. Kit gapo tayong libre na ta ni Pichi. Iso ngayon kabil ko latan ti bulsa ti jacket ko ti wallet ko. Ala, kasano itan? Di awanon ti allowance mo. Ay, magkasangit akpina. Agungat laki din ni nanang kantatang ko. Ang mga naibagada akong kunaklangan na pukaw ti kwartak. Hala. Pautangan na kumapina. Sa nabali tabayanak to. O sige, awan parikot iti dayta. Ala nga rodan, agawit tan. Agkuyog tan adwa. Anya day tinakalkal ko dito yung bag ni Pichi. Wallet mat.
2,000 ti kargana. 2 na bukal asag sa 1,000. Anya ka di ti araramidin nyo, nanang. Akin ko iti dayto awalet. Ha? Apay akinalkalyo ti bag ko? Alaag ko matipagbalonam. Ta sigurado nga idi sumanla dito'y si Ledmon. Kat aging nga umangot. Kat, kalkalan nyo latan ti bag ko? Apay dayto awalet. Apay nga daken ka. Walit ti lalaki dayto ya. Impadulin dala kanyak data, nanang. Anya, Manakibiyang kayo. Pichi. Isublim dayta iti akin kukwa. Apay nga daken ka dayta awalet. Dagulit kayo. Imbagak lang arudan nga impaigam dala kanyak. Ala, agawaan tayo timangan, tapno saan tayo amala daw iti misa. Awan ngagpaiso. Domingo ita, kat intay makimisa. Oh, apay akas ta tiro pampichi. Nagmisuot ka matan. Di mo ka di kayat ti makimisa? Sana mabalin na di ka sumurot kada kami, Pichi. Intay makimisa. Unmat anak ko. Jakla ko man kayat ti makimisa. Adda pa panak. Sa dino ti papanam. Basta, adda pa panak. Importante nga intay makimisa, Pichi. Mapankan tulat ta iti ko nam apapanam. Inton malpas tayo a makimisa. Ha? Di bakat ati makdar iti nagtugawan na. Iti tugaw iti sirop ti kayo. Natnag na ti walet na. Ni, dayjay, napanan. Darasak na alaan ti walet na. Naikabil kon iti bag ko. Inakon, kat surutak dananang kantatang. Imunadan di ta simbaan. Mabalin ka diti makiabay kan ka, Pichi. Hey, sikamat gayam classmate Rodel. Wen, sinipsiputan ka, itaypay. Ha? Itay ka pa Jerwan? Wen, Siksik ka di? Di mo kadwa ti parents mo? kadwak ida. Sika ngay, kadwam ti parents mo? Wen Kasta ka di? Amom ka di, Pichi. Nakitak ti inaramid mo. Ha? Inkabil mo iti bag mo ti wallet tay bakit? Anya? Nakitak mo ti panakat nagtiwalit di bakit? Inak ko mapidutan, tay kamakam ko kunkwana. Ngem, ino na anak. Ha? Isublim ti wallet di bakit, Pichi? Kaasimot. Ang mga naon ti pagpliti ng agawid. Ko ha? Makita ti apo ti mapaspasama kita amin a lugar. Sipsiputan na tayo. Dakas man, uno na imbagtar aramidin tayo. Rodel. Awan sirbim aman nakimisa. No dakas mo ti panagpuspusom, Pichi. Adto ti wallet mo anat nagmo itay, Lola. Ha? Ay, dukasta. Sikat tinakapiidot. Apok. Wan, Lola. O adtoy, alaan yun. Talaga sinapol kayo. Kalpasan ti misa. Kadyak malipatan ti kolor ti bestida yo, Lola. Iso nakita kay Adagos. Ay na, nagyaman nakapok. Kitkita itay tiwalit ko. Tamang tedak ko maitilab opering ko. Ay, jak matan nakita tiwalit ko. Sige, Lola. Inakon. Ay, agyaman akunay kan kaapok. Nasayaat ka nga ubeng. Katsapay lakuma, tagtultuloy, ti kinasayaat mo. Nasayat na naisublim mong ti wallet ti bakit, Pichi. Wan Kasta at nasayat nga aramid. Di ka agal-ala iti di mo kukwa. Gaputa makitkita ti Diyos ti amin agaraw mo. Awan ti mailimod kinkwana. Rodel. Ti wallet nilang do abakla classmate tayo. Si kakaditi nangalay ti wallet na. Ha? Ti kunana kanya, kat si kakano lang ti kaabay na. Idi inlibrim ida iji kantin. Anya? Si kakaditi nangala. Ay, saan anya? Nasayat mo't no saan. Among Pichi, napintas ka. Ngam na agal-ala kay ti saan makukwa. Awanan ti serbi ti kinapintas mo. Gaputa pa nagtakawon ti aramid mo. Anya? Saan ka kumamasahir iti imbagak, ibagbagak lang kin ka. Tanong si Kaman ti nangalay ti wallet ni Lando. Nasaysayat na isublimon. Takaasimot di tao.
Kaasi ti parents nang agtrab-trabaho, tapno lang makaeskwela ti anak da. Nagsasao ka? Kunamlan na nakman ka. Saan mo't akasta? Amukla ti madiken na sayaat. Ngamin, kanayo nakamakimisa. Ado at ti maadadal ko. Ha? Ti maadadal tayo dito simbaan. Nasken ngayon tayo suruten. Iti kasta, maragsakan ni Apo Diyos kada tayo. Tanasubog tayo, kat dakas la tataaramid tayo. Ay, awan Saan ang maragsakan ni Apo Diyos kada tayo? Oh, sige, Rodel. Dayjayin dananang kantatang ko. Agawid kamin, ha? Nanang, ada ibagakan ka. Ngam saan mo kung mga ibagbagakan ni tatang, Anya day ta anak ko. Mabalin ka di nga ikanak iti 500? Anya? Ni, apay. Sorry, nanang. Ngam tiwalat ang nakita yu iti bag ko. Katnat nagti ka eskwelaan. Kat nagastos kon ati 5 gasot. Ngamin, inggatang ko iti bag ko. Anya? Kat isublik ko, ma. Anyan, anak ko. Tatagi ko ti di mo ko. Sorry, nanang. Ay, anak pangaasim. Saan ka kumaakasta? Agmay-maysa ka nga anak mi. Kat ipapaay mi mati ka sa pulam. Ngapay anasken atagi ko ti kwarta ti sabali. Nanang. Sige, itad ko ti 500 ang nagastos mo. Kat pangaasim ta isublim ko ma. Nanang. Sorry. Gaputa siyak ti agal-ala iti kwarta iti pantalon ni tatang. Wano iti drawer yu. Anya? Ngam saan na maulit, nanang. Ikarik, ang balbaliw akon. Ala, ingka nga rod maturugan. Tainton bigat. Itad kunto ti 500 pesos. Kat ikarim ko ma. Saan mo nga ulitin pa iti kasta nga aramid mo? Nanang, ikarik. Sige, saan ka nga ipulong kinitatang mo? Ngampang nga asim anak ko. Tadi mon aramidan pay. Wan lakay, kasta ti aramid ti anak ta. Kuna na ajak ka no ibagbagakan ka. Ngamnasken ama-amom lata ti aramid ti anak mo. Isumot lagayam nga dalatag pukaw a kwarta iti bulsak. Wenno iti drawer. Lakay. Sige, tayo nakasarita ti anak mo. Ngamlakay, imbaga na ajak ibagbagakan ka. Awan ti pagdanagam bakat. Saan ko adangran ti anak ta? Nasaya ta saan ka pa naturog, Pichi? Apay ka di, tatang. Namuak ti madi nga aramid mo. Ha? Pichi anak, saan ka adangran? Ngambagbagan ka. Gapu ta madi ti aramid mo. Tatang. Anak, dakas ti aramid amang tagikwa iti saan mo akukwa. Kas iti day tawali ti classmate mo. Tinagikwam matan. Idinto takukwa ti classmate mo. Sorry, tatang. Sana na maulit. Panagtakaw ti kasta, anak ko. Amom ka di adakas ti kasta nga aramid. Ipagarup mo nga awan ti nakakita iti kasta nga inaramid mo. Ngam ti Diyos, saan amat maturog. Makita na ti amin na mapaspasamak iti amin a lugar. Sipsiputan na tayo. Dakas man, wano na imbag tararamidan tayo. Tatang. Isuanas kan ngagbalbaliw kan, ha, anak ko? Ta saan napakaragsakan ti Diyos ti aramid mo? No kasta, sika talaga tinangalay ti daytoy awalit ko, Pichi. Landa. Ngam naka-ameris akon. Iso nga insublik. Pakawanin na kumaha. Saan na maulit pa'y. Sige, pakawanan ka. Basta saan mo nga ulitin, wen? Tamom, uray kastoy abakla. Awan maramida kiti kastoy akinatao. Ngamjak agar arami di tidakas. Landa. Okay, sige. Tangain sublim ti wallet ko.
Sakmat ita ti agilibre. Saanon? Siyakon. Inikanak ni nanang ko iti kwartak. Taimbaga kang ilibre ka iti merienda. Kastanda ti pa nagbaliw ko. Okay, sige, ilibrinak nga rod. Sorry, Landa. Sorry. Saanin ang maulit, ha? Wen, amok matabi nagbagaan na kanda nanang kantatang mo. Day tati pudno. Katagtong palak kadagiti pang magbagada. Gapo ta pagsaya atak. Amin nga intay aramidon, makitkita ti Diyos. Dakes man kan saan. Iso nga ikarigatan tay ti agaramid iti nasayaat. Iti kasta, maragsakan ti Diyos kada tayo. Kat no nasayaat tayo nga anak na, addan to balangat tayo iti udi na. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, Kenbiag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay parang tarabay. Nainbag nga oras kada kayo amin.